Moharithi wana waruko memu ya kura komurari wa njembu iwe YouTuber ndiye turihonge pamwe vyembathu yetu ndino ndimatu hakaine kuna inyango njihari nengu metu hongo ombangu pokati komukandi norukupo na vyarwe ovingi peke peke bya shama no mukandi norukupo ndiye turihonge pamwe Fakaine kuno mutengwa wehindwa njiharine mbano matu wangawile melishukiso munyo kula kongwatiro ye kula korurorwe nokusha wakwatirwa pino watura pino kinete tena njiharine okuna ndo kwepa achimwate na mwamu hendwa njiharine bakwatombula osomatupa hoko shithetheta mbano mindambi wa maheke no chudhonji pajiro okuyamera ondo matupa shiye ya mu 53 okushobe okuyambera mu 54 ko maruru bakwatira mushirongo kapere mulongea malaka wayaka lupinge na mungu yako lombo shwandura bakanomera mulongo na umuheri ngamero endo mbunde yabindi mamende mushibanda omukandi watate chimenjiriri mama asya mwashi wanjurura mwaro juu mihongoro muhapa mbala dombo ndabi muhatelo shurukumba mbura oshipasa che heri ngombe mama mukando mukuba omuli omunakwe herepo omunakwe nyanje umwana bakwena mbura mama wakwatura muna hombi otira mbwira tiamba kolo shirongo shongolo shiri mene yacho holongo mbo komanda yipelo ngupeno skole jo nene ina mama hiya mama omwendo mukwa herepo kungira wakwatura ko bibeto bihene byaka mbulumi wakunyuna kulolo omunakwe na mbura ano wakuba umuthi no ya na mama nangu hiya mama ina mama omwashe omukalo na okaikukire muhepure wa mukalo na lipure wa munatu mwashe wana tungu lipure ngwa kupa imuruko sia kupa imuruko ekupanduka mwashe ngwa kupa iharupara ikathupi okuye shimionjo no muruko nao ngwini hanje 13 wakupire mwemendu oshiriange wakupire mama natu akwataka shukwa mama lipure waenda kukashukwa ambacho akula tino mundungo kularanje makulo ile ni wakala unduka mwambungu haruka kwa haruka ngwenda pumbalo kangana shipanga ehungira mbo wala nduli ngwa kaona kahungire ya akucha mu mama mbiringo nao ina mama akwatura mo mabilotiera ndiri kubanga ochirongo kambolo monga chiri kwamba ndama rumbo mene akongo upena ijombo ndo mkoa mujino tate umendo mukwa uti mama aliyo isho muni ngumba twake ngwi na mama basha okaikukire mama aliyo isho muni iya mama ali tupoveni tate mwe kwata umendo mukwa uti okwatora mwishi muti yonde uno munye biteo muji ya musirika ero mwashi wa musirika no umuna kwa shibi kumano akwa shibi shimaliro muna kwa shibi wa ihengo mukwata shoshiri na mango aithano wa shoshi kwa kapa kwa kopuo shirongo rwanje ibaberema rumene hata bimbo kulomo mitia katengula mbihero anduna ndana aliro muna kwa aliro mukwa shibiru kwao ihia tate omendo museratwa Josh Green baya kaya ngutate waseratwa mbo wali ngutate uli no uli eshirumbushi wa uli akupumuka endo mukwa hivi okaipukire ikupire mo umitemi hapera mbere mikuru mutiro no mombo mbuna wanga wali Josh Green mumendo mutango enda kuna Carl Anderson na makuru hungi gwe kula yaro hero bahero kumuzo kutaba wakena ene muwa olongaoha ngaoha kashika ikaro ngaoha kashika wakwena shiri na oswar bueno obet bueno igwe paja shima beru vekano shiuru okisha Carl Anderson na tatengu Josh Green okisha ombakwate hungiro kisha abandu bende kushilingwe ombulaji okulo ndowe ijo 1863 siya romo ngana tano kumwe okisha hambo umwe oshibaliko mahama lero ngarugire shamwa ombaro ndenga mwahero vekano shiuru shima beru bita okuyangu yara tengo musarato mbato bongo akwata amuka akupumuka ndo kaipukire mukashibi wala shirwa washipepa
okushangwa kwa tehiyata takwata bana shibe bali ulili umwali John Kapewa otama wako ngwa aliko kongo wako mundu amongwa John Kapewa singisa ne yina ka singisa yayi yange tena ya thea yakusangisa rumbira yo kabi nange tena ongwe kushingisa thani yayi tateno asangisa thani yayi no yange tena asangisa yayi halini basi yangu tatengo mesha uli mumitia katengula mihero wanzula na muruwanji lwabere manu hewa mupuombo shua ya kombongo himolese Josh Getsen enalo hihero wali shoshiri ba isana shoshiri ba wasera twalo okulala po akandu baherero okusha ongwatere yanjonjo amemune bashama mukuwa omuzi wama munako uti byano ntumbale ondumeno nzentu takulwa po ndomba wakwa shibi byano lombombalio kakuze nayo jihaka byano mawe bale kwene kwerwa wakwa shibimbwa na byano ngombe chitani yebo pelo ine bale munetera muneshirongo okusha byano wakwa shibina tateru kwa ondu nabambyana ihata tegulo muhero na ngolo ndo yigisa kutate byano iheru kwa nasagena wali na ihe uneshirumbu okusha amurudo ranje wamombongora inarudo ratatemba tatmambale kombelumo isapo akuna mama na tabe heri pamwe epo muliro ombongora okusha wamwandu obita ombe na bimbamba yakalizo nyanga kondo ngolo wamo musya wa rumendo bengo wamusya kashuko mbacha ni ongumna yumunene wamusya dara wamusya mbwanjo wamusya hinjo wanamwa wamusya kabombo wa chirongo wamusya sipepa ngulo mundu abanda behe wamusya wana shimba kawinje wamusya dara wamusya abantu bengi wamusya kanjire nguli tate mukuru no katajali ne wina ya akushanjo sana yaji hadi ningi ya lumui na tate mbasa gato asanjo sana yaji nakasangithiri yaje ina tate wala mukano mukwa uti omuna kwenyanje ndorera ngwa kwate gwano wa kuwa omuzi kusha ina tate ndi ngwala mukainya mu jihadi ne ngwaro muhonge bakulo muhonge jihadi ne ya akusha nakambura kusha mutu ba feturura toho sipena mapuliro yema epura ameshe mwana kusha mende handambo kunene kuhepa ambano inyangu mbabango kushua kusha ombangu njiripo katiko mukandi norukupo oyahe epule wane honge mbango shino shipupuliri omukandi wa waneko bino bingi pamwe waneka shimo tfako wanasho makoli waneka shimo lukwa wanasho mana olukwa wanasho mana nabano kapetuo onjona itembo wandu bahango bongwindiro kuri mo bongwindiro mukuti umihao nyamba mwisho sapa omukandimbo undo bindi bingi pege byabe mabika amanyando omukandimbo base bwali peno mukandi wandu ba pundo ushina no mihiba mabere buruko ibaro ngwatere yakashikwa hiki polo ndiri yakashikwa ate buruko mabanga wandu hiba kuyambera na ukambera ayibe no mukandi ba mukandi ba kuhangila mihiba no ushina no kwaye ushina yo bakaenderero mwiwo barumendo yo tupape bali pege imbo mukandi mbo orukuposhi na pekolondu nangale omundu shatu setatinya uba modonda wakupa orukupa kusiaka paro mukandi usha pika wanjere kwa mapuliro shimoya nungulu ufupi ushabi tara ukupa modonda kusia kapeka omukandi kusia orukupa kusia ukupa apeka orukupa shamba mukandi kwete kombandi yetu uka ngotonganda udhera kongotonganda kwa mukandi ukakamuliro ndema umbu kwa bandu mbeli chochongeza mbali zogenda nete no wandu beshitayo singambata onema chabe ete na ete muhoko ongwa yashimuhanga kusha kirishire mbiso kuwenja kolongoro nolwe karonda tumisire okutizo rukupo rukaro rure wandu mbobeli kote pamwe ruliro rukupo ruwa apehabero wandu murukupo wandu bendasi shakupu umundu wabere ouro mbule mirongo ibali biri pamwe alukubanye bahito mbule mirongo ibali umundu wabere pomwe gandu wabere karukupo urukupo kunyanda okuyoroka kuhinda sana mungura pamwe muhitizo hambo orukupo ndo mwakupasana kunenyando abarukupo ndwa hunu kongotonganda wafako omihiba wafako maushina wafako maimbuliro wafako bandu beya makura ya minongo bitatu ndoka rukupo
bibe mukandi bwa katwa komuni ko mini urukupo shina peke ruonjwa kolongolo eyiwe tenga shimu uturukupo shimarutu umundu wonja uli mora mukoleza sana hama mpoko za muko mwene ngandugo ngomete hapo mapeta nao numwe bihina kume mwe bihina kume ngandasha ya ali kana wa bino ndana ndume olombu manu amanda shi utuko tusango muri ka ujiponda na ndipo odutaira kuno ngombi kucho mundu kwa komaru shiri ngando yako mongwa shiri no pakelo mimi ala bitama mahauto ukakula tende kanchi wala mpopoi nika kunyo batoka muka ndo ngire munjira bona ko njire kolongoro shimo kalango na bona mukutulire pangandawe pumwasha kako rikana warumendu bawashita rubeya ya wandu mo habena biuto kulituna abituna twapo inguma omwe kuhama oya yarukana mambo wapi mbere mbali ya kaka mina kuze mukuna bondi ekara utimba no andu sitachi hapa komba ko ezetu kupasa no mashi umuna no mukabana ukanda tumisire utimba mbwi umashi ngoma hungiro rukupo ngomulandu ngoma hungiro rukupo kenaihe uri monganda ngundwi inguma kupwa mukabana wewe ihe wanganda hiyo kuhia umano mapura no kukanda urwa no kukondono no kuhitabi ombazi yetu ehore yetu umwe wetu umbanekero yetu kako mambo twalu po fende kasito kuno shwa ko kule como ende komrungwenya ya shwa ko kule omundu ya hina kyo ko mungwa neimera na mu shirongo hiko ngandala bendeni o hite moya wade no kutoka rukwao ya ai ina mba zubire na alikane wapi mpaka kutoka rukwao hi atukule ya twende kutoka rukwao hako jina da vile wane ni katuzu bile mauli ya hako nfende fasile po fende ya oi urukupo no ka rungiro ikando bitatu mbimbi akonda na bano rungiro ikando milongo bitano numo urukupo no muna katarira sani mushimbeje kusha omukazo na bomburo mulongo na hambu mu po milongo ibali manjwa kwami kushaka haraka zombaka mwendu kanjwa kumukana mburuka mbeke mutatumisa so okuja opa petero ndunge ndo murumendu kushawi hapo murumendu nguno ndunge kanda peo shina katarira sane ja ihe muna hewi mwachi twa acha kuma shumkawe alu hesa ingalo iko munda kuhilo shari kuno mukandi ukakoholo nyungu no bikambika kotoka omwachi ngutwa hindi kolongombe kaka eto longombe hapo mapo mukanda shitivi ya mkatarira sane kunda ko katarira sane ne oruma kasoro kashira katizo mukagenda umirembe apo ngutarirwa byo munyu mukabana po akatuno mukagenda bako mukagenda kuhire kuno mundu wake bako mukagenda hitivi ndo yata temu munarisha ingu jiro thoroso olundungenda la loka okala katapa ngwi ola kwewa kamuna londungi ya okujo orukupo runo enararo no bishitwaro omukandi uno bishitwaro ya ujame o mukandi no rukupo mbangu yao bilimbo amoga okawanja kumurungu yepe nombaje umugandi ushimanyingirwa shima utungu ukanyingira ngo utungu ukutanda ukanyingira kufugendo uni wanu bezo kiendako umundu hatukana umundu ngwa arara soma ukurara mutupanda ete ganango apura nawa epurire wane honge ondu nayi tulihiba no mundu shatu utoro bana she mirongo bibali ya likiba bege bahino bangombe beherwa ya mwenu ngwa kwatere tareba nasi bahero bado kupisiwa bakalendu ara muhima kuyere kabe shabi inyangu mwashenguno mukabana ngwino hapo abandukiza ya muri tangano muri mwanzi gwe mijiburana ingwino hapo hapo ngwino howe ata nokuyenga pimbe kumuna mudu osho tohoni dino ndi aliro hiwo mundu ukola ufukano wakani mu rupanda pado kupisiwa okujo mundu kupiro ndo kushano ndo unempeso kiendako omundu usokuliro mundu eombo usokuliro mundu ngweritenga nangare kiyakupa polu mundu ngo kiyakupa yeri haka omukani ngewa pumbwa osia kushabi ongaro ye katukana mu rupanda kenazo mbiraka unondengera no ando anene umundu uhena murungu wa huta binabihembi vivi abihekeye nabyo
ene bahero ka bitukana ka ko matuka koso kutukana wakalendu koso kutuna tena kwe koso kupimba mundu munene koso kushitavi uyo mundu ngosoka hongera rukupo shamba shinene shapo vanhu pesa kuhongera rukupo shikwali obandu mbakupa mashiwa kuchebesa kuhoreko binamya rukupo aruhorekwa kandi rukavuka mune chakotongana chini hapo tumuna ndo ili meshaka ya ngulu ambo anupeka ushina nupa na bila shikwa ya bawa runa cha kunyanda kongoto nganda mmoja ako amekupwa amina amekupwa unasema yana kwa nyama kula tena mahongiwa ni mahongirenga uja so kuja wandu benda kurukupo veriro vandu peke bapeke shino mundu wa muno ekwene kuitako mbodo workshop ano mundu ngwa kuushwa ngale bewandu kuya jo mabango bimuna ambano ndiyanjwa kumundu ngamo himo pasana mabango ali pa hewa andu mayimulikana wa murutu mundu muno ndengero kumeta awanja kula mauliri beli hima beyo kumuna kwase kwa nongo kwa yetu yango sakame abe akura ambano mundu wonja se hey sakame kamule nyama nonji kawoko okusho mundu muhungiro rukupo yako puli olwe mbelo ngame kondoroka ngame itako mbini omundu ngwedi tenga omundu nguno nganda po mundu ngala ponganda po mundu ngulipo banene bena ngwali munene ete omundu shena ihena ina kali unambule sere ambili miongo wa mbali omasi namba ya munumendo okuja nao umundu ngo isalo pongana je puru mwahindwe yi ameka mihimba hongi tukugiro rukupo bauta mino ngo hambali na hambo mbali bahongiro rukupo ngandeka kupisa mumendu eno mongwate ro munene kwami okuja ta eto maguru yende kuhivetero wala kwani ko huri mukana na buno munyo ngamba no mora no bekupe no hopure ya okuja umundu utare wa mundu kujavi umundu nguno mpango no mpathu ngale mu milongo hambo mbali na muyu shitwaka hama ke hongiro sha tuli ko hormendo bahero milongo hambo tatu fara peli kwirike usha ne matuka tuno hormendo bahero o batuka ko hormendo bahero milongo hambo tatu gapepa o andu mabi o kaliko o beta do ukura do mata do tukupo do bikwa ya toka hama ke hongiro kya gajibu to hama ule wiki bibati uya shima tie kutoi ne mukasete je twasera nabyo amengumba tuko maresebati ya shorongo na mashete o amerike ti ya ye mu mitana mundu mashingo afubero binna mbagu binderera bikabira bipundo muhiba binaye mbishite binabihe kama mbishite bibyo mbagu yetu ya bipura bindo ando anene bikawanja pehi binaye mbye shitimbi okusha kurukupo kupahe wo mundu ngunguriye kamundu ulipo muhira muhira ohutu akahira twala ya no na ngale ndo hautu muhira chimeyi ko munda wa ndundu mopa hawo ndundu chimeyi ko munda wa mihegi moto pa hawo mihegi oya petale wana oya ko ina mibitu muna mbio kusha kahino mundu muna bimariwa mukatiko shwana kalile ngwa kanyingira ukupo obina mbimbiri po pasi uri hito pasi uri mo yibesha kusha oya mariwa na ikabia taro outumbe sinishiteka mya kula kazaki mukuna biya ke lijondo outumbe wadwena ngasi odondunge outumbe oruhongwe mamupodo ngombe iho mwe balini obeyi iwandana dheri wodo mbungu pole bakwa omukode kwa tauliri eka bamwe ipo ihukura kaikwata ihita ipo ya pitfo ndezu wodo mukode ka wanja uri okusho kutumbo ruhongwe kunda ruhongwe nano nemwe kuri nikiro binaro mu utumbe bieto utumbe kimanga uri urumwa iko sindi mwaka bako ndia matwemu na mweri manamu bako ndia mante urumwa kapa hao umundu mukwenda mbura ngume kunguru binana wakusha uharo binao masa ya kuhiyo muri hibino utumbe ambana utumbe wembo buhe na bino biwamu awanje buhina njirwa mu awanje po wa kwandeta o nibeni berira andu kunda berira we mukangiro rukupo beni berira okusha urukupo runo oruzo rwa peke kakupa hao mundu kashi kwashiki watumba kutumba binaye peke uri aikaya nigo ulipeza changaliro mundu we ombo umundu we imwi mundu wendengero mundu nguno bandu no bemwanga ngondoroka naye kae muni uri banga namba beshimwe no kupewa bano wanyingire ukuwa wanyingire chikando chitenga uya kwanza bano ka yaruke mamwisane wa namuni ngirika ngale hamwe bali mamuni ngirika ndo nganda hamwe bali ya shimwe yapo kumwisana usha shima mukotoka chikando chalo bemwisana nje puno bakibe mwisa shimo mukotoka puno bakazentu kena kisa mwisa na kimo mukotoka ni kotoke puno bakando ajo biko mwedanga noma onanyi pa pena apetale wakushabi hapo andu mama banga sana andu mama ngo mashewetu andu mama banga shiri no andu bana hoto tan muka mu mwanganda mu muhokonu
ya mashango kene ihe ngomo dantu ya masiwa hita bi uno ihe bali ambonga hungirwa mbeni bezuba mbabo wina ina mwashi ngomo ukupa po ihe mwashi ukupa ya bana wene mwe kunigiro ukupo amwango mashengo mukano ukuya mwina bika ndi musokutara no mashengo wengo mukabana no polo mongwini kabango banashi ingene no mole palisa kusha mwashi wanje umendunguma mwe kubale gengu badandu babe wapangandaji baba kusha wende robe kusha oni ngomundu kafake nanu kusha bino mepa hango modema binangombo dumwe omuni mweshi wa kushumwa chengu che kuma hungirwa mangandaji oune mahokolanga ebala pakatike nunga yapothia mukaba nangu polumu unyengo bantu mwanje namalo wobengo omuninga ndobengo no muno rukupo kusha unyengo bana siponganda wandu shibe yaponganda mba ya mengura kusitibi konanga kuyobe ipara akushitibi olongora omulungu mukasekero mate omukana mukuru akuzuka ma kushekero mate mushiyo kupuni ngandu nongoro nyime itendera hino keli onjeli nao ya akushibina biri anjera oya ninge yobe no mole palizo kumuna se inge mutunu binabiwe nge mutunu na kumuna se nabaka pia kana ando project kaji yinji kaya unguro sesengo ya okusha kabikando bitatu kabikando hamo mbali posia kusha bitaro akwimbo mwana wandu mwana mabonje no shibe no manyengo sha kwami mihungire kwami puyanje ko no onashwaje bengine kabya ko pauli nomena kusha kamuntu andu mundu kanoka ko posia bikupitha namo nganda peke bikupitha wanje basha kona kujiwonjere na mwanga kona kieto munume no mapundu kushina mweta ko yanje okushuru kupuruno bina yabo kona kupititha moderatio obe moskole walipuno wakwenu makura we otara shikaro tar oimbero tar odongomyo tar omahongero tar obe wa utokuri tuno sho monumentu umunwashi umugwatu sho monumentu ino akabekimo konguru kulisera uli wakwenu mbatar okupumuka bare kumukaendo posia moko ngopitisiyo mumbwembwe kopitisiyo mwanatio kako mlandori kanangwi wa yina brama akakupa alikane worongane mukapusha longako handu benga pimpendo hange nawe umukaendo ngukane yashabi owo shindunge bakonoka muno mukaendo umukaendo ngwabareke mumenda yashabi obekonoka muno munumendo okawo mukaendo unoandu bebali kominda bebali bambupirukirane kama kulisho lambo albu atara mabina peke ayo watumba bwana warando miti ya mangoli mitubi uchaitumbisa nege nokaranda ushwa kuhungira mukwa okushe binembi orukupu ruhore kwa mwana ngwasanango indibikando bibali indibikando bitano posia shaluka amero karufukuru bakwa karukula ranga mundawe ngale mundu muhoko we makubura apego cyo nomwaje kwa bare kwa nuko jira yarongwa omotango mundu cyabo mundu wete tuhagana bi umuhoko wanje nawana hapo aloki anje ngale mproto kwa manje haruwe kuyapanganda ungashima ngando rukupu mirubangire obeko wori yaja aka makure mundu wenyanga nje gwatela kutatishiri kwa bimula yeruja hako biro rukupu ungwache yapo ye ungachi mwatu na sana ngozi mbona pa pondo upupuo okulenga sana mongozi ungachi hana mwasho wewe mungotola ungachi mshina mwasho wewe mwe kujajibika tete mwasho ukochomisi utile kwa skole kwa hiyo mwa kumunayera hakuno hange ungachi ma kushwana rukupu numanja kwa rukupu oje binambye rukupu uruno mwana waro uruni oruzo rwaro peke ruzo rwaro okay oje mbano chitwe mo kushaba mbano mwa fana wandu wafana mbano maithana sana nje mudura o ivando ndumu pika onje ndu vekara erwa imaiva pointo ndu na nduombe vekara era umbo oposi okay oposi o andu kuna hungire nei shuwe pobi inavyao ene muningiro ndano ndumyo lombuma tanaja mujetero ngombe para ndema kuna ndawa bani ngiro ndano ndume oyo ndema abani ngiro ndema oweno ndume omweza mara yogetero ndema rubo oba sabeno ondume omwana okukuhingira kwetu kutuhingira nawo mujetero ngombe para ndema onto hambu umwe meja kumuhungira ngombo nduombe ya mujetero kilitune kuyatwa kwa mayubani yatwa kwa mayubani kushandumbo epoke kodondiro euto kuhana sana jambaye dete mutu akatengo shwanza shanganda aji haline kushitalu na manenga le makapaka oyo mundu yeyambo weshi mutu kunyingira poshi mutu kupewa uba poshi mutu kupewa kushabo mutu kunyingira mbinambi wandumbo bareka betho genda kundiro ndumbe nyingira shwa pewo
hiwapo mauvanga hiwapo vina ovisuta vitunya ushamwetu vitunya ushambara moso kulipora pejango mawa kiapeo mawa yetu ndatu mete tatu kandi komwezi chima muya yani mamuye kutura amweza mweze shuyamba ngare shimwe kutura po shuyamba ngalo ngutura ngalo mawango komwela kwa hakuto no ukamba kwa mweze kwa yamunika ya paulizano me atungura no mweze omkwaro ndatu maetu ya ngale mbwa opatu barero mire yetu shoro nzunga kushitazo opatu barero mbura yetu shana mbura hiti ya manuka kuna tia hongwandu bado wakiyo euro pano yikwe basarango ya akuja atungura kunda umundu sokura yaro rukuru anubaike litunda eta ngombe tukale kama manga ngombe tukale kama lokamba ale kama marindi ale kama masho pinjo mbungururu misema peke hapo bishimo yaro mundu ulishaine ngeye ekukomba ushatano ngatule olongo bederipi ushaka kwaliko imbyo kubanga ko bandu kubanga nokula isayo kako mburu upupu hita hii urukupona shiru inakuona kawashiri chuanje binako andu kona kuyanjiro ndatume kusajietele binabitamba huyo amoso kubepa kala mele hambu mwenu po mele bitatu weke litunda ya shuwa ngombovera ere kusha ewaro liwe jemwe kutura kabuta kondo cellphone nani ya akusha omanjero obina obitunya okusha mwejietele bitamba noyuba kabyaro binakumu ya nakuja nayi munongo yebani mabeya kona kubepomea kona kubepolongundo ukunda birangani mukatiko mawana bari mu the ponjona nishimwa hama bitatu hama mundambwi wana noshia hajima chisuma rumando anakuba okutoko cya hayo ari kane ne mwenda mutu kakambureje hamuri kamuria sana bikuria mapita sana kuri bikuri hakuri karato kuri panganda jiputu araramba yako fali amuna jara uri tanyama ya suma onjona ezurumugire mbezo kwa mau kamuna kutuna kuri kamuna kutuna kuri ya pasia kusha kwa mwasha muhuka mwake yanjo omeva no dongune kwa numo hali muyali sana yikushi numosha mede po mwanje ngope ngofo nganda imeika ete bango kobe obimotala ngwini okucho binambiwa ni so bantu bapasa na mabango ambano yikulia mibmo oshimotala ndroma bamea no dongune bandu mbobe bandu bakabe kompero tubere omunda wengara shwa mongwa ko mai kumashete ukano mukura menepo uno mukura menepo wanangono obehinga tashwa sana ni singa moka ngoro kupoka nango kono moya uri wetenga uri shawari mutu kanjwa watu binabyo yungure yamenga ndimba yatapando kugura pana bali nabya manuka na ukaya popezo ya kono topolojiro kudako mongwa uyenda kupu ya uyo mundu kana ngura me mambuzo akishabi akaputa ko kumukombero andumbo bazo kokuri ngare mbiri mu mashete me kupu mashete mundu makombero andu mashete nweri mu mashete oposio opude potukupo no kuro botukupo utukupo karu chipana sasa mbandu beso kuonja kolongoro andu beso kulipete kakuso kuonjo ando mbunga okuza kongofo ngando kuya kumundu nganda verimbo barauka verimbo vaperende no kuhita omungire kuno eyo hina matuhungire nei kuya kuchamba peno foto kharafa peno mundu muperende amano hitipo katigwe no eyo mumwanda vaperendo we uyi kwambisana na okusho binati tete buturo botukupoto anahe ete butunzo bina katunguro bina oshaka mbavyo yetu tukumini na mwana shi teatro mbonju kurombano ku place tera byo ine byo guserura kurombano guserura bihembya byunguru uyunda byunguru umwaje nguru ina ansho mai nguru ina ya oshino shibiko mwasho ko kushabi mashabi ami shime kupane bino birumbu yanje babisoko ya kana kusoko ko ngoro imbyo kutyango umundu umwe kubatero guserura nju okuromba nambano kuromba kwa nambano arenjo ino bahima uja saru benu oyunda nambano mwakaro mubiri ndio kakomita tibitatu ya sharo mbino forest ukuchanga manja na uno jamono ya tukumina mwana shi ya okucho binatu bika omwana ngwasana ngo urukupuruka omwana ngwasana ngo naitwa utokiyanjera mwanjera mwasho mulandu makati no ushina mweta poe ushina mudo bya kushina mudate ambano njongombe ambano ufanje wehe ndumbe be ya nabi mwara yerwa imbapo orishatano shima bihiti pengurwa yi peso kungurwa yi ngombe shima yihiti no kushairwa chaire yihiti izo kwingirwa yuni epuri wane honge ngombe kaye kusokuhirwa no shauto ngombe izo kuhingwa pehi shima de hingwa wakaende beso ukamene no belu kabuye inge mare isako malenga akuba no mbira
ng'ombe wa rumendu bahingi ng'ombe kali yano wa rumendu no ponganda no kongo songanda chimali yakali yano wa rumendu yano wakaendo maweyana imba maweshare yana kuita vandu boka vakatwana wa vandu vasera nduni hapa musha vapimba kala vakatwana wa aika ko ng'ombe bale hito na i moja seo ko bediri moya ali hiti ya okuja ushimali lu kongo songanda zeso kuhingwa kaonza lo mundu unomburuko ndibwe kuhebra na uto kulesa mwe akuza ng'ombe mbira pile imbyo poyanje kono hiti ngama pume kupisa kono hiti o atako mumu kusha over my dead body o kompando ndire yanje kono hiti ondi pasana kushari myakuro urukuporwana shi urukupo hiti kusha wanubweka kae pamwe oshina shubudiri kiro urukupo kusha uno strafa na libeno yuko sarango nduno buruko ndimbu wato uto alibecha yura kana utimena nora becho uto becha yurano ngade ko leta mungu shunde panguro shikwe ngombe kalere kire kalishaererwe panguro shikwe nongwa shino kana ngombe bendo de amoshwa na wangu shayi mukakupisa shina kudio ngombe benda de kapa ngande ko sko utfaranu wede podo furanu wakodo palizo ndo de semwanu jiro mbira piro ndo ogo ndana ushina kupaho ndana mpali ondema dutwa ko kwetanga shimokanda kushadele ukongwe ubupunguli singa mokanda uli okutukukula makoina po okutukomuti okuhoko ina ondana zairo ndashia tu okwetanga mosengo pomu ya mosengo kairo mbira piti hanje uno mina ndio asasaneka chalo mbotuko potwetu chimo kupoma shingu ya panduka chimo kupisa uya panduka wanduka abetarerere mashingu ya panduka olondana lilo olondano londema olondano londema uyo mashingu ya panduka sia panduka olongombo londema wanduka hana mina biwa lishe pero ondano londema ngombo londema ngombo ndema ngombe ya utuku ya mairondo ndano ndema ndana jiarondo ngalo spion karo ya mina biwa peke okuyo shiwa ndo liwa kwa ya bekuzanga komo mundu ngana makupisa wani makupisa kodika kaya panduka ondana da hitimo ra ora ta hitimo ondana da hitinta ndaka ondana uli ndaka longo bonde manta ya ndaka ya panduka sheri wa panduka kayo kanaka toma lumo mwishi wa ruguru uno ongara wenini wakula ndo ngombo ndendu penye kwa ndendema mena ujusho ngombo ndendu jimeka kwata uli ya kwata ya okuje wa heroine ndio ongura rukurumbi ya uya pe hanikana na bali ndi mundu makupisa mwache buya panduka yetereza ngombo ndendema wewe kwa mpi wewe kushitai ya mewe binashi bambyo tupinga sana menasha ya bana ndo alilo kubanga kwao kala yangu kuhongo bino mono buliri hamba mundu mwina kashita makashita ando udo kupisi wano bikusinga mundu iri kompitori yako yo peye wewe kupisi wano bikusinga o nguro ngwa yewe mukupisi mutinyu mkandu mondiro kutinyu na mutinyu makundu atinyuma omuntu kwase wayiko bihundo poko kuruwo mwenjiramba du pesa sane kwana mwenjiramba du kucho mwendu watu si mwacha tana ule mundu pu mweleko ona utaye bishiko hiyo tuje ushana hitivi tuje bakero tuje ywe atuwa mushikolo henjiwo opea njerwa kalorero rupati akuira mabango ngoto nganda kalorero oruramwa kaire korunde kakatekero meya yabano pura mwe maliba mwe mwe mushanjo wahongo anduka kupo mahongero wakanu bo ponga ndamba hepa peaceful kwende mbo atagumi wakandu wakupa mbahepa wakandu ulimbo kuhagana kimba yona kali mchemide mayo ino mayo okuyo munungo wakupa ho mukaendu nambara mota muno mahongero kuzako mukaendu wajo hongo lecture ukamo uyu na mama kembasa lecture watakumesha so what mitiki kujide lecture un shwe mupodo ngo bukanda kena kile no kuworo ngorozi so omwanda omukandu ukundana na wakuta mumungure waro ngwika apa nampo wasamo pahamu yakise muliro omukandu muyaliro muliro ambato yakisira mwinji wo mobe chimo kala ko mundo 12 dokupenduka kungonda dokundi yapenduka ndi muno muliro waro uli mu yakera ya oje musoki oje muliro okuche binambe birongwa bimba nomba tegene okushaka mabwanya matena kucha chimonga mule paliso obinani haje uno bina mu motara mwendo tuna nomwashe chimurongo gumukawa na karongora pokuru himu yaje bibino bipembi obi yali siro kucho beno wandu wepo ngandaka mungura ko ngondo tupya kumarongero mbotete bano nifamana oshimari bashi opo yinjo nduombe njiyanji wanji yanji wa moshunda mo yashitu yunani bido yanji wa moshunda povi yanji wa munchu povi yanji wa pomaronga povi yanji wa lune bido yanji wa lune yanji wa moshunda menasha okusengini nagusha
ondu ombia hiti mushunde ondi bo nguto muna guni wenda apetura so nambano sibolo na hita sa fari unako kona ngo tongana nao umuntu imwe gwala ko ndo pata mungu utire ko kule we gwala bino ngando mundu wa ngombeli ba hapo eleru popo bomba baro eleru ko oya uhitira na ngombe na yueta obisengiri na eto kusha waeto ngombo ndo ombe yueta no yeso kyajira mushunda nichwa angere mushunda oshanjitira mina ushunda shimota shitaya tako nganda akoma muhogo shunda obishuri ponji wako mako manene oshunda upetira kamangwere toneka kamangwere ushina ukamburi oyo itirambo kairiwo barumendu obandu bali bwa kupasane okushe marambi biso kuyenda kabisa ukamanganda biso kakana mundu wale kumatiro imali wambi nukunda wayo kya marambi kabisa kana wandu mayamba owe namba no akamburu bina ko stora waje makasuta na imali wambi waze porukupo owe muro orukupo tumini karobe wana shirobe wayete nashe hinosha mwa kujizwe wali ofukano nondangu okushomwa shiwengu shakupwa akahitolo mbura afule na wame akano munyu muwamu rukupo na ingo mwandu kwanja manachana huwe ingo mwandu mkumwaje uweno kwanje buruma no pela lana kudo wanje mwashengwi manaja no yihuka apongu ndemba aiko kongo tongango sho ndo kyanja awe kotura munganda ekungulwa munganda wandike no yi ekombelum so ojo bina tubyaliwo kuja ongombe njiso kianjura mushunda chake puli olwe opwiso ke yanjura maliba kamwenjiwo jongo bijaka hitye mujonge ngo okay no oya kongo to hongo shabe ongombe nji shimaria jikashi so kunguro mukandi oshina shoku kianja kwa ngabala ngoro ngudeno no kuhita bime oshina shoku pido wondu kama ngoro iri rwangini kaya kongana iri rwango ko bidno shindako iri rwango ya osho hizo kuyo anibala chero nguno une anibala tekero myo une anibala kombo topando une anibala ushina obene ine peke biheri mbimbi ali wo bandu ibo anibala ushina matora matako yenu kena kungulisa mpo kangwa yunguliro mukandi ubongura mukandi peke okay kwa umbo tumuna obandu makuma ikapatronju ono kukolisa sana Watu wabulira sana ukapatronju obina byaliko obina mbito kuchitwa ndio tukupo ndio tukupo Mbyo mburiro patronju ono Eta tukupasa nakunda George Green nangu tate mkuru mehia muno na Carl Anderson sasa tukupana mano jipatronju ya mkuru ke mulembi ite mwe haji ulipi so huko hana cha hindwa huko hana chimore sema makuru ngene mure sema makuru hungi waromo osisanda mutu mo vitambe ingo mundu ga Stalin Joseph Stalin Gwarisland bekamburana ke yo marunduriro ya huko hana hindwa ko yavi twende katanauro bandu hanje bahama puna ingo mundu leopata gwambiliuma sha twende katanauro bandumbo no bandumbo beraere ochipi beraere binna raere binna mibiwe hena yo mukuru bemwi jambiwe mwi raere binna renga kusei onga merwe ni lokitamo mundo yo nani utumbe bwino ka utumbe uli meyuru ngari mundu yokiyeka ushirumbu shegiyeko binna katika nakutoka shirumbu ngari mundu yokiyeko binna tuli ko binambi ngari wa hitivi so okujawi yipatulo juo hanje wa dubaka beya abani alipi okujeto andu kukolisa sana mikumeshiwa kumbe kubala ko ngandi chimilio munene wandu beya mombati ondo ngombe hita mwandano beya mombali nushi beya mombali okusha ngebe ko nganda nanu ave kuri hepura feya nu feyo hinga feya nu feyo kura shinene shapo beshavi kama ngwele kai purura kongo fanganda kama ngore njaro shiberika hinene nene umena ya muna mawude uno bigwano transportano bigwe shima ko wepuro ngo nganda ko sokieto bimaliwo bihinga ya kama ngwele okuyo purure kongo fanganda posiwo bandema kadedeti aleke olubelimo mwete pele kama ngwele isokapo Yekushanjika mangwere onjo nduombe okay diara descent fiara descent kama ngwele so okujayi nambano kimamuka ko onumbo shibe ya beanu yo hinga mapulwa ya numwa mwa pulwa kama ngwele wapulengo kako kama ngwele fa ende nayo ya
oya maisha na onzo ndema dhuhina twe yantu yokura emwe hipura pono uyamba mapete metu ine amwe aruka amukotoka kushina bwonguro po ya oja kamuna kulia sana bikuli ngamu hokashima pasana mabango ngombe hiya igongo twanganda bango hira lungo ndishira ingo oja okutukulia sana bikuli kakuyo bina mbyo lombere ndino bikoyambi mbyo obina shino kwene wataku mo recipe den munanzo kabina bikako ebangorai bashibeze kushabi ove utido maro oshina shinene kabuso kuroba kakutire mu birungu no omana bibirobero ya utaruku andu kwene pasana utaruku obina biushebera kushaka pehaka oshina mashungura posi abashishi watoro mbere ndindai tutare ngala mu TikTok no Facebook mundu ngwa mana mame woje pa mungu maendere binamo mu maendere mongotu muri maende o maende o mea mwana hapo andu ba watoro mboroto ndano bina biwa farambi webi ungurabi webi hitibi basiye bango lidambo bihunombo nokienda amonja mukuramo mikato nokupanambo pena andu bena bya bekamura nokuina mbira kano so dino ndi bimunangara otupati liyale misiwa lienda kongo tonganda wanza kumundu wanzorongo buruka hiyo matako afara kanyo rupati urupati rokuwaniswa andu bokute kumwe githire kilo nuko unguruma amabangonga ambana watu rupati muruka ri wango tonganda wakutui owina mwangu yopo mwangu imaro yako machepo po se sta desenda yo na no mo ndema nuno obo muni shurujyo cyaka hiungura omuni kuchakwa na ndo kwa bibalero na mu shurujwe odongombe baro ndema wale papo nganda inda muri hibire kuchara mano ayo wa munu baro ndema na bano no ndaliro mbatano ana chebo akawa na besha amangombe mu wango belanchi pekya ya mbikusha ponganda ya patiro wango bembali onja tire ponganda tsore ya ngongofwe na ije ile ngongofwe nganda ya tire wango nganda ali bishila ya obinambi wandu basoku obinambi basoku hongo kumure hawi odongombe ndoka tino koma chomu kabona odo mundu mukupisa nuno hamishi mbere bala kwa kalena radio do wandu mboku hadasana inyiga yende ko ine yende ko yi odo mukupisa orondo mugano ko chaka hanika na barambi aro kusutisi wanei umukando ngo uriro ungubo mundu nguma wo munyanga ndakwi kena kono o ina mashuri ko pu na mashuri ka pambi nabango bejime yiko pu ndishi urugo bishiro hanika mashiti asuka yun oina gaeta ko shiba ngo pu ka yangu nungu banashi boy oyo binashi wandu bihita pombango yao kabishito ndero yetu pu ya ase wabishito etekatu hama ngo bento yo ina mbi wandu ba wimba sawa ko yi kaikana okay eraro wiri bogosha o ngombenda tugo bogosha o ngombenjo kati angoda twayo gapo kati batu wa uhiwa bogosha urunde runi rutorero yi urushitiro yi shambo mehepeka onje urunde mwase usengiri mwakusha mitfaro nganda jama fako hitire akafako urunde kwete pomba urunde po yindiro urunde nako arumendi shima oliro mutwe mehe shima wili mutwe mwanganda shibya ko yako mukandi bwo shima yo nguri nabyo ya urunde kwa kandi mangura na utu urunde omutwaro mumuntu obwa mwakatwa ko mukandi ngo mbaka sasa ne kwa ndime mutolere mu mulungu webisha oshwa po urunde ndwi mwakatoro mufaro nganda icho mwakashindwa ndumbo wakurukazi mwakashindwa wakurumi mwakashindwa yukwai wekula isiro andu bakula mambo abehe bakula mama kundu ushinano mihiba bakurupa wekula isiro andu mama kuhongoreremba behandorongere behatukana behitiri wandu wongaro lomba mama kushindi mama kuomborora shalomba no runde ishimwe kwenebo atakume o start competition bakazendo baherero o wakandi beso kuri alisa pa napo pube balekerwa pube hita yo mwana mabe kaonja mwana mabe womborora mwana mabe to hondi mahitibi ngako mukalendo ngutiko mukwao kuhipi yanjo mukalendo muwa kona kyanjo mukalendo murungu mbwasikangaka wa nyangatara o mwanja atiko mukwao umukalendo potingi batara bakaendo vingo bikandingi batiko bakwao singa maika langa makakotoka olwendo ni yo oyo termina yeja ukotoka wenene ukamuna namba no kwatedero mambo wako mwashengona ateke yo gapu mkwa America rahi ya ongaro yiri shindi no shibara shie no bine bya kashita ono monguliro mkwa wangu kuna mongulire uponga ndabyo
wakalandithwa nganda ichi uhindo mundu makalandithwa nganda nopo po nanjo staff competition okulandithwa bana shembo bakabana ko barumendu baramwe betime okusho ubuzoro runzerondo osha orunde obandu mbombe omboro mukaindu ngumukupangwe kakudho bandu bomba kupwa osho umbekara ko murungu bomba kupwa hamba kukongorere mbo barwe po bengura bipo nambona pasokukara nao pese kusha umwendo osipima kembo ndimba tegena rutenga mbakusha usokutara bandu uno wakaenda bakupwa bitukana mu Rupanda bandu anene beta komi beno meya mu Rupanda muno mwasho mukabana nguhiya kupwa nguhiya ro kutukana nguhiya ro kuposo mbi nguha kawanya makati kwa andu uno ngune ombo so bano tororo muni kusha chimo tororo mukayana ngakwa ko poshike bashirimba shino mishe so makawanja mambo ro kupondo oshikwa yashima emundu ngwasoku okuzeri ko kupondo abaro mundu ndo ngaro mirinjo mbazo nokupatanisa no andu olive mbazo nokaningiro myakurive manuko mekende mbazo nokushitavi maso kuombololavi pasi wakani mbeni betukwa chino mwashima pandukwa chapeka vanhu baveka mu maternity hola bave myango anashe no kushitavi wakani mbe vana vanashebe hariti wakani mbe hana vanashebe bevera baveka myango mungu upapeka lombwena ndino ndijariro mundu mwashe mlandu uno mwashe mukavana muno mwi ngumuthu ako lo klinika ngumuthu ako lo hospitala ngwakala ndo minambo ngwachitivi atoranga ndaita ko chitazo chiwa ta ko chitazo mwango ombwena youni vanesa lapandukisa esupu la ombwena la peru mwe mandiro mwele ombwena jeuni uja onanyimwisha wakwene kuinterpreta ngoku tutana ulo mambo pe pupe helipo ombwena ro bandu bambe kumyango mbe kupandukisa mukayanongo pedi yaje tuno weisanewa ukutaye mujane mwashingwara rapi kwa chitivi mbavire ombwena kairo arumendo mwendu ngwali ombwena njo okulyo udororunga ndi chimwe heri haje usokukondera unga munyungu muka mwire wina kairo arumendo wina kulyo udororunga osho ombwena kayo mukaindu ngwapanduka shimuna kuva mukaindu usokurio nyamanjo kiyarura mo mbindu murutu nasha watiko mbindo nyingi kayo kiyarura mo mbindu murutu ko mukaindu ngwana ngopanduka pona be mpandukisa so na barasa kapatikira klinika ombwena jibiwa hala ibangwa mwashaje kamya kwenisi mwandu gwe muntu kitano chauto ngo mutwa ku klinika ngo mutwa ko sonyara ngo mura ndo minambo ngora ndo ha maishi ngando kana maishi ngo uno walo siera po monumento ngura ndo bikulia jo mbwena imwanga bana ndiye okisha petaro kwa posi okisha omwana matungire kusha pomukana kumamboro matungire ko kumukana mamboro mukwao usokulira mundu wachihorera usokulira mundu wachihorera usokulira mundu wakanda mweli uli bakupa pamwina abana chimwero akaona no batiti uli limbe yakupa undi mashengwi uneombo ngale tena mundu porumo ka kukuresha mundu ngashimatawa kana chakatiti kakaona kwe yakutaka ngurukale mwandu matonga hala ndumo katiko andu nokushitabi nokumbira kana bikwa mja kwa ngoku spara mulonga kutwala ngombe mashukuru mama yo jama toto kitaka mahito kutaka mayo mahege uli uja mapesha mbano shima beto mbano watoro bitiro munju mamborwa wenje owendu wafakiwa mbi ondundu ngombe nyinja ndarfara ibango po peka unja pimbo peka unja bi ndetu wake wamsho omayungura orupati mayungura ruramba ndi kuchonduno ngombe na watu tamwine kwa wandu peno masa yungura zonduno binabyo biri munganda bayungura orupati ruramwa bikwayo runde bikwayo byehembi mbiri mbibayungura mwana wasalanga shifa gumbondo runde pendo abantu basubira urura mu pondo runde utora runambia hiwa mu bifungo popu shifa luriwa ndumba toramba baiti shifa mu matupa yetu wapi matupa yetu obihuno uri matupa yetu aho obihuno uri bimuno matupa je ega kwa mugo njuwo ega kwa pi ndo rupati uri rupati ndo rurirwa munjiwo utwa mu miti yonjuwa ngala njuwa ya mujiya mabala mutupati to ande ziba kupizana tulimu nzunga orukupa arukanda mwini ambepo hinga ya rupati ndo ulindo arukanda marukanda uri muno wadakwa aruwire pe ino kubana ya akabahanikire barambasane ne bahitiri otore arurapo bariko iso kuira pe ino
puyo ngura inja mbino watatipu. Okay. Ano mengo kuprosha vi ongo honchi. Ongo ashitwa kiwa ihonga vyonganda. Umbara te pule wane honge abinatu bingi o presende kuhitako 50 no kulonda kombanda yunguro hanga de mangata o presende kulonda kombanda uli o hanga de nganda waratu pa be liko nganda o hanga de wandu shiwa shimo puratini ma tamune wondo sho puratini mwandu shiwa ya hito ngondoro no inde bo hanga de oya kusha vesha oiho mukade ho mukadona me bishana ya hito ngondoro no betapi ukiambiwa mwandu wengine pege wanene bakoto mu wakati no net okuja honga diwe waro mundu muderiki obina binena bi monganda ngama binna bihe bisukane ya urupati orunishima rufubirwa ko ima mukarenda urupati ko gufubira urupati ya bano ya gutona buhe okufubira ufodo ndiro okumakera opo mugandi ya bano okumakera urupati ruso kumakerwa ruhe rumanuka ruhe ku bandu bwabe bari mapasana puru bandu biri akushiba uri abe makere kushiba aru yanje wa kwandu aremberi bwaberi peka unjenge urupati na mandumbo shiruka na wandu bepatso bikulia na kongo tongande na komuno nganda bepatso bikulia je kuno rupati aje longobe aje katna fendihi je kamna fendihi longobe kule rupati bitapo kula makanyemba ndimo mpo amwe bali okuja musokuli okumana shimwa shupisa obara mwemba mukambula mbamba tukwa kune ombo ngumara rupati ndo yatile shambanje utwe mu rutoju kala ngamu ndawe kusiwa kali wo yama makere uri napuzo kusokuli okuli bikulia yenu kafari na bikulia no mpaka na rupati ndo amina ya tumuno rupati mbano shu bandu bari kuba makere ko katiti ubambona kujambana uraka twa munda uni ibo shu kujambana upombo na uni ruso kukari kusiwa kunda wanana waku wanaongura marongura ngemba urupati ndwaje washitwa anu gawe kumagawe kule rupati kunda we kule rupati ko rupuratua no runo mungu mautu kana opejepo ya ndo upita na mishite shi amuka urukura kana rupati oro runo rokudelika rokamu ko toro kushebero shino rura mwana mukale ndipedo kateko menga muhuko munene ugiye kudiko biuru ukisha mea yeka makwidikiro kusha meanga kamutu reshi na sharwe yaka yatfa hii umashengo muna ndungulimbo muramwe nguto ko dena ngwe uyanda pamwe ka pamwe ngono ngumwatuka manganda no ngo ngumonguru binambyo po mutena manganda monguru binambyo monguru biurumbi uyo munungo shuru chihorekwa shima hivi kwa mhuko munene utura mwanje putu chihabakwa okuchangwathe kama mozo ndano mhuko munene akatomera kateka neto uninga neto ateka eri popezo kinakenda kule uli ya aimbo potenga tekomea aita akaugurona enguro binabyo uyu nambyo kuundikwa urura mondoro ku upati ndo kuundikwa shino rura mwashiruka na mojebero jasana ngo karusokulirwa nga mundawe sorry shimuna pomu shimba kupwa bakatekethiwa ngome yango no atukateka poru ihamba yatukatira munyu kujoviuru nambano myango kupra kusha ohroko vanjomba panje mundu jinga wahiki kenji shwa hiki ko roviungura amba hiki ko roviungura no shikaiva sho shiapa shi hajera traki wanjo orwehi ohroko vanji baka hukura omandaha shitfadha noku shimbadha noku kakante ohroko vanjongwa shi ha hukuru shu karana yoringa shiwa nokukanda shiwa yakurwa mongandanjo nambano ino una hepero waipongwa shi ha hukuru njo horoko ba mudo ya horoko ba mbono upure kujari horoko ba noshiketha isogura ndo ayuni njo horoko banji shiketha de katunasho nje bina no kwa ni bwa takume network pretete obina komunikana nemu mukupiro mukalendu
kathuka wanja no bino kula mungandaji kathuka wanja no binabi undi makatereka pedukolo bandu makapelo wango maingo no bas no embo dibiaro gira boy gando yingi mekonga ini ino nyine olokusha tetu kupasa mwana mukabanda umundu kongandaji kumai okoyao ya shalo mbakafa kuli alisa kusha uno bina obikesa mbino bieto orungwa sigata shino ho wanje shwagurama shirimbo peyendo bispiri nebikwaye bino bipe kabina yo rukupo ombali lerimbo bwa bino bipe umundu ufuka wanja ngale unayo ushimo kupisa mashewe ubinabika bikaye kwa ngaye kwa ngana tala member sanda hayi kuyakara heka tora uli nohiti opo tori somundu lokambali kiri mukatora nako akawanja neshimwa ngorukupo neyo ukupo ke mashewe yaka alikana muhona mashewe batere tatena jamiga yibatero kwashwanyika kaye mu rukupo uli iwo kushanga muni kenawe uyeka pime mwanga ya okuja no ulwandwa yune kabyara birandwa kamubyali inabya byanjo hongalie ngwanje ohipuna ngwanje ondulu ngwanje shikwaye maybe unembi barongirisa ngoma shwa mukabana hongalie marongirisa numbeno shimbi cyo ruhode no mashwa wabuja arikana mashari ngakatiruko anje bo marike andimalisha akupira nyoko kaipura masekiro na akui aina ukwe ino uraranganda anje mundu mwariro bakwe mwariro bararanganda so okuja kuma wine kuma ikalena okuja marandero akapuyati ombandanji imotamuna etekali watako bahimba inge bikisana cyo bahimba bili moherero yo nguru ombandala lehanika pelo mukandi pelo ndiro sibera na lehanika na so okuja ombandanji mayitura kushabi akakuya tuno mundu waro inaobe yasheberwa akakuya utubinare Wamanda jaro shia kana rukwao yali na unini alipi ya awo sai so kana injo kana yuriri ika uruturu ika nurukuturwe ika nawo muni ai hado rokuka weta mundu wawe ngashi wakamano binabe ajimai kushindi no oshinasho shumuru mindu shimea kunyondorogera monjuo kunyondorogera monjuo efo makura ufokura nano bandale urutuno no inabi heno ngaku ojina mbi yali mukadu angaye wande tenga ndolisha tano kuongeza mukando baramu ndabe ya baramu mukando ke gutenga mukando bane komanda ulipona kashikashiki ulisha wali walipona kashikashiki kero sisi mara moja inakuwa kuna mwisho yale kushabira mjuo tawo yote ya tano mo hito mimi vitatoka mimi aga mukando napenda hii bio hibara shibima ko sti bako kako buganu ngwali pamwa henga kwa kuna rundo wabe uko yanje mutima ukuru ko mbati so kono hungiri feri hatano ebetenga kono ko hungiri sabi wewe wato nongolfa uliko mwini watangwini upu so uko yokoso ke kuhuguro binapa na posia ndoro byungura shimo pasana ona shimo eno karago ngandacho mwapasana mabango ndori hatano ndika miya hakaenda kana kuposo kwenda kuyo kuonjora orara ulipu bili mai kutenge kama nima wala kuja mgandi we komanda wali ndipuna kashikashiki wewe shauri ndipuna kashikashiki wakura mumuru wigatine mbumu wewe yashimi muha mutoro jembo mama kondo jembo yeah oruzo ro manya ndakuna mgandi we wiki nakuja mukura kama hito wanda we ngale ngoma kula kaya soka hiti mujionje ukiyeta kumuyero kwa kise kumuyero uhito muno kanje so kalilo makuro ndundu makura kakuna kama makuru ndundu makura ika makura na kura muna mwara pa mu kangoma po muri mu hirongo shimu ndi bihe bari po yumu kama kuro mirongo bitatu yerimbo yaonje hina kuno concert bibi nana bano kamba yetu nukabitile urukupo no ubitile urukupo andu baka bekura ere ko goma ameba hongo mundu muramwanje wetu ba ndamburo Wilson Beli basakala ko yo page pamu ngiro sukulesa mabonga wao anumbo professor ambo lecture beno PhD no master sana abe mbaleze mambo wae kuna bine bya kulihonga kugira nje honge mbuli mwasha oba mukupahama panga umumu wana bitu nembondo banana kumuko kambi ungulisa ruhe kushai nasho mapanga we mu Namibia bika yali kwa America ili mu Namibia no mapanga ya yali mu Namibia hii ili mba mili menewe hapo shwa toro anda hemba mapanga ya urugupuraisa newa banda abe utuka
wako mostari maka kushima yuko yanji mariwa kwa kula hapo shiri kapena mungu wako mkaendu wewe kapena mungu mwaka sana wakaendu mundu mwendu wenu hangi ubetapi mbu wao ngomba wangere kwa wanadamu uyo wandu beso kusha otenda wewe kaisa kuhiso mundu amuyo amuyo mundu umuri numukaza na ngulimbo security no nguhero mukorondo nguhero njanje uno mutima wamba he apera mu first come first served ukwate utengia kulo winampi okuja wanambo pekara onje berero yokushita orukupo ingebile himbi obika ngondoro ka kutira orukupo uri ngondoro ka kutira orukupo uri hina hiro romu munda alibe hiro munda alibe yeah ministry minister kombandano deputy minister PS director civil servant ngaba bindabi hembi kwa administrator yuka ngashima yiki mo bindabi hembi nayo okay bano tuipo ushinda wale hata muna yojina ushinda kafu kutono rumendo ushinda kutono yuni wakaenda kutono rume wakaenda ushinda utarukuru ushina na mwiwa utarukuru kuna notango kupasa kwa nduma akapita akira tena akapita hapo kutukanda jini hapo beno chikwa ayembe nashika nime nahimba kapita ile mbona mbamuni ne pormendu bagire kwa manda kwa adira ko hitu adire pe muni ne pa abo jonu balimo kolongoro ina yo honino mbija mutamuno shinza mngada yina mmuntu muni ketu ya himo twagane motusha aye bina yo bakande bini yana kujo ndwe pai yana kapea pokulaba anabona hibi wale uni ya ako jame ushino bakalendu ostap competition bakalendu umuhiwa barumendu ngayete hitu nyando cha nyando ba concert ni o bamushwa na ushwa ni halona yani mwana ba yupundu wala ndio mwana yupundu kana mbano nei wala ndiwe pundu shikalona ngashi peyo mianumbi hapo ni bia katukata tibi kana mbano nei no ambikambo na moko shabi binabia bihichura tate bikadere farina yo ujero farina bikadere kushe bikadere yetu munumenda wanga ukapuno anasho akalono kakando ngombe ukarombo njiwo kapa hawa rumendo wako eya munu kushabi usukuka apuno wakaendo kungura kabali no ngombe pendo wa muslim ndo kulipa muni pa mugenda ya okushabi tenei binabia bia kutokulungwa ushina chima utuno sho mulandu wewe no katorunde mundu kunuso ostap competition o media disiro bakalendu uwa unu mbana mundu matha no mungero mundu mo hapa bi akuto mundu kuto hapa mbwi ino mbrota ngulo kanaje hapa bi no ya puma go to ho ya ushinda ka urumendo ka urumendo ni byaje barambo ikando ingika bero kuya uri injo po mugandi po mugandi pika muhiba ka muhiba ukupundwa bamarera na utari wandu neshi ya ukisa neshi jipa honi mundu kutapa ngwa kapo pansura nimepundu mashu ya po mugandi mpo dai mundu andika ya orongana uguseka mami uli kupundwa muhiba umeto honi posio mbadi yetu juso konga mwanashi so pesa singa patu ongere mani na uta demo TikTok and Facebook and ane beta komeni na pundu wa recorder weka mongola weka hita na pundu posio muhiwa uli mbukura mangarate umunikana wa uli mulikana kuzi eno katime ke uli ne kolipu so okuja binashiba wandu bevi nguro bina atukumine mohurire posio uyo wetu menasha twa hitisi ombe poya repoko inspirira kwenye mkoto uhuru kombana uhuru mukoto wetara mundu ngara ni mutare gara ko serikali ye odo jise de unyengwa ni wapala undi muna kusendeni odo mbapindo de mbapindo marato de kukuta uri yayo kurumbana nango bakutura ya hapo na kaje yimini agana kuzanga baga amunika ukina gwazo mo Europa magumana ya na utare simata como Ingirizi wandina mbo mihogo yale ni hiyo bitu ina kutako manani sima beta como Ingirizi utako mawale nganda tukana umuntu munduke mambo matoka batukana ulinga ihara mo TikTok kama no Facebook kwa hiyo akusha kwete umuntu shima bunde Ingirizi umuntu mari tukayoro
so mate tukayoro kushia kushari o omundu kumago mpechiherero andweka emwina uli uyuka bitana kuna nuka kuna mundu ngushiwera kandi hero lepandira keko kona ukaeta oba ingilisi waingilisi bapaho o waingilisa bapaho embolo mwambo imusho dictionary waingilisa venembo fail okushe bwaderipa venderipa mera karao kavenderipa mo kavenderipa mo chiherero abaro mo vyo mundu masai kako mundu maunze ingilisa kusi waingilisa no topo dictionary muwe katale mboshire muru era karao era kubara kwanganda umundu wari kumatakuma amende ojire mambo andu kweko gawe yoro amuya umundu kana kano ndu kimera karalo mujira riyo lemba mekobi era karo uno ndu komando binabi undu uno bina mushiwa mujira komando jingiri so no obengalo hahende ni wahende shiwa taro persende minongo hambo mbali kimo muhungire kumurini kabana unongo na utale na haka ni ngale mutokazi ni utale wahende kana unongo posia che hitimembo sima dusabu sima dusabu pasa mongo shambangulira anjo haru unongo so na mani lawi ndabitala na okuya unongo omundu wangura shina himosha najo foundation na akuyo do pilara ongunde akuyo mututu amahongero ukatfako mitutu no ongunde posia pesa ukaro o najo ngaro nenjiro foundation oye bina tubiso kungura omwana buiso ukara otataidire mwenjira omundu kakona mukabere ngwana toto akuna mutereke ngwani ngirisi na utaro kasi utoko isaka sino utoko isaka kaperende ne ni ka yafa kombako mono buke munika kemunika nabi urishira chipe uchitundu mana udi achi uri bito manwe chiba kwango ka horoto na utaro ka horoto ka kabaka kemunika nabi kwango hisaro chipe oji bina bino orupara byo mubi ungurura ushina wa kaendu miwa argument ombimbi oyo argument ondoro wa kaendu so amihinya mibasa ewandi mbirara ami shikesa baranda ruku baranda randa sanzi kamuna kuranda shikesa ami mopiraje mwasha ngokusha mungu atsojara nime kuranda shikesa jodara disenda shikesa singo yato mopiraje na yata panga ndo shikesa oh wende jana tare ko bikesa bi baranda ruku tare pimpi penya kuyo mungu washa ngokusha iwa tsojara wa kuranda shikesa yo wandu makuru anyi metro shikesa mbi teimba o une metro chaka uto to pa upowa kalimbo uto shikesa oyi kwambisana no okachi odo shina po na mbatero chatengo ndo ya bondiro makia no bondiro ambano tuye po maronga maronga yake kyanji wa yuni ni yanje wapi maronga yake kyanji wa ndumbo hongale baramwe olongundwe oyinyangwe ihe maronga munganda yanje rukururi ihe onguna nganda yono o chief commander kweli uyo mwanga aje rukuru yona yo anduka tutamene kumwanganda ndo akaona fide nganda wamuka amuyikabana nushima muri nano genda muguti yendeno ngwene meke ohongale ne byoronga ine uronga malonga banganda bayanje rukuru ihe okuchumkayo nangishiri mwenjuo malonga ngayarongo ohongale no baramwe ya ngwe mulamwe ngo anje kunyira ya moko nawe unobatire obeko kanda ko hidi ochirujo mundu no manye ngomi nguna akapita apewa nguna malonga yanjwa rukuru nawe kayanjira pokuru uyo mundu ngushira pokuru ngwi wandu mabapulire miwandiro ninda pulire kusha namuga yatolina oshapura zai wanganda yowune neneno wani aketeto nganda olivi okuya shimala baere pokuru mba jima twako mamutu muno ngandonji mbanyangu shifaru ungambaro fa umashe mwanje po mukandi wanje maronga mwanje barongo maiko kanda bantu barwe mabuka shifo unjoga ishitirwa yi mujambo ukotoroka ti kutulero unjoga no ukotoroka ti so bina ndiyo rapi onjoba njo nguru na njo mbeka muhoko njo nguru ya roshina shokutara kusumuka ino kumaka panduka umuntu ndo mapandukisa bana shanjo ndana yiko ndo ngamo wehe ne batena kwa jene wa jaji
njo bali kutara wandu bihatu nasana banyama jayungulirwa mbwa isheberwa nukani matupa etoro hongaje mukoba tukwa wandu bararambo basitiri bamuni kabisha nakora ndumba sajo mundungwi kuna nene sabene mucha no o benje na pomjo ba me claro kutumwa we kutunu menungu we amonganda usokusa sane kwa bisha mapandukwa ngashi mai kala loko hebi yako kuburuwa mashengo nganda hura hito hisha yaka yata nganda uri ngwai tuno andu vetu tupo mashi ya nganda hura ngapanduke ngashite ai bekano ipo mapandu ndahima kutukura ngebambi matupato ro hongale wakahoreka namiko wakayirika bana kuhina kuni ngombo hena kulegera mu Rwanda yaro abandu behiya tunasana banyama inji yandi ndi bandu bapandukira sana na murongo bekara pamwe injo hii abandando za hii okusho jobaro kuyalisa kusha abandu ba beya pamwe ba twamonganda ya okusha okati karoku kushinna shoku kuyo mwezo mundu muna he kupongo ngombe monganda ya mana sekena ngombe kona okai kutuna kati ngombe neishike anjwa neihike ishake anjwa hii kwa mundu andu wengine mbitaro nganda wengine yanjwa kati mundu yako toka kati ya tirondu hadika hareno na ngombe japewa so okusha ke munu kingi na ye munu okuhakanwa wandu wekawanje bagura hina mbena ke hakanwa kwa gotura na shokono hikiri ku mundu ngotfarango mukawa nango chimwa hitomba munganda ondiro manamwi kena kukotoka ndingi yakatiki yakotora okusha nabyo okatingwa kana bananga hiki uyo kenwa hicho hema kei aje kutunonga be munganda mina imbire kumuka no mukoti ngumbi na yomba kupango birara okusha kina hitoyo omba hita hitoyo igande bine ine arukana emupo ngombe mbale twa kwa yao tara ngombo nduo mbege yao kama ngwele ambe kotora fara kwa akatuna kati ngombe okusha ruyo wanyi bwe hitimino kwa yizo ndo ngombo kana ro kurambo yami munganda okusha mbana ngaite ndo hambu umwe na hima akende minera kaiti pa mungure mwe ngwele tanda tumu ngoni ya ukatika ro kisha mundaka tono kati munganda usha ya ukatingo nao tara katingo ko ngombe kaiwe ya pongando ko niko pongombe tera hibe kia ro hola yo ka pongombe yo mukaendo ke ali ta kisho munango mukaendo kona ko ya kagu no hengwa ka eto ngombe no kalina abano bino andu betana kula mwana mabanga wandisho wengi kapu alipo binapo hero ka epura amba endo mundu ngubipura sala mboshi wanahi kunda muno hobeka no ndisiro no kahiko no ompahano me warumendu babe no ndisho wanahi wanene omudhumano peke warumendu peke omandu baga matapatio shakuba no singa ete opugiro no wandu babe no ndisho wanahi sanje wandu biri pamo mbomi anje beura biri pamo warumendo wanene bokutura mbongalo bipura ndakunda wanda kwa kutura usha tupura tine binambi sajo turupa itiliwa ishitwa uyo ne batu hongero binambi sine imesha mumino kwa mbali na muyu twakahama kihungiro okutelo betalo matalo rugupo ukura ruwe kuyashima tie kutohoro mendo wahero mu mwana tatu tukifemo kaseti so ndino ndo vanhu behalipo kare ka pause tembo kutayo hii hapo betanda kashiwa kihungiro mu mbali na muyu lepi no iwando twakaimburo maimburo kuwa mendo wahungiro sharo muno nane mwe shaini hanja sera mbai wa shaini mbai shajo murupera be muisane ka politician ya zukuwa mendo wahungiro kapara mendo wahungiro wando no twali mihungiro ulili kwa imburo este wami tuwete ali mendo wa mungu aita no gemeroro amitati ali mendo wa muramanji wali mbo ikiwa gende pi kwa bitoto weini ali mendo wa shinene wali bitiri mabero so atibudi mihungiro faina makuru hungingo atungireko poshiyo mitano migo tumena shavi balimo kusha wando kuli hikika po kuhita no kulika to atuhigereza mano wakata hiti kabe hungama kwa kuno ina hiwana atiere kwa kusha wetu mundi kurupisa ushitabi ya no ninga muna kwa kutosha uskole itu yasira mwira ambakala misira peje no kadita wetu yereke ya kamne ndo uskole mwe muri pro mwe ya ngande mwe kamituku kwa msongero
okuja me okatikirina okumuhingu kwasana ano mbuna hepero wonjopo wai hepero wonjoba kokuja ali mundu mopandukitha bandu mwalala pushi ngoma pamwe imashie kutalewa kama ndumu hakaini bandu kabe hakaini numa anyuma yanga sana okay simuna ponjo banjo yetu mbaka batara po kuruo simuna ukaya kurwa mongandana ukuka huo madhe onganda njo ngunda ndiya huo madhe onganda njo kwa dherero nekare ushikuria nganda njo ngashimba huo madhe ngosha hina kumba ro kuria ndaye mbaite ro kaha hanyimba tonjera no sha mbirina wambari mbikuta okusha amena ngati kushambu una hepero njobo ko kuya kurwa monganda no kuhuo madhe onganda njo ukuriri huo nganda njo na mbari tutseret okay tutsa okay osha bapatha tutsa njo no wakupomura hivi makupirumbura nje ko December siya ingeni mabe yali sire kuja ongara zumuko yisanda mape amwito ombulo 50 mu rugo okali ne muri shindi ne mwana umo uri puno mwendu mape yali sire nauja myana mo ko iso kutwa mirali todo procedure kweli mu atakome mape hito mu 50 mu rugo Yesu atoye ku andukube kumba mu bakere kakeri ayi komando otete demba chamba ni mwa kontono na kusha Yesu wa create for what for obinambi wandu bakontono kusianje mbi utwase bane baheruka tamona mukuru bareka mukuru simwalese mambonga onongo bandu besha simwe ikunja mbi mupitire mu Yesu liki swalese kuluka somorongo na ambo umwe na mubalisha umutumbe na Lazarus Lazarus akoka mutumba akoka Lazarus itime ko Abraham mutumba muno Lazarus oli ko Abraham rabaere Abraham rika hinda Lazarus ashabe ko muno umwe ekutareke dakalanje amana je Yesu ulipi obina himbi mundimo obina himbi wendo wala sezeri embombe ipela kambi maere ngiri mehoro mwelo donde muisa modonde uli kuna kuti ha maere oya muno binna bitu hongo umukuru hero yanga mukuru basi ya muno binna binini kilo uhura basi la lambasa ngombondo masha ndiye kutono mudambo yaje mudambo vele pelwa pala sino kudepanga ndo unashi uli mo buligas nonga ile kuchashiri inde puliti na amanasha wa hama sa vetaramo mo hospital no klinika no skole basi ya vale ya okuje binashiba mwendo isam hamba jwa leso mambongo ulinga shamba Yohanesa pena ngoma ili beti ayimaweta sanani no matuza no yuba obandu mbawe shiwa mukuru basi ya mbawe kuchangwe na mundere yao ni matugire lopota na okuje una hepero onjoba okiyaliza kucha mamuka panduka ya nutara mbele ya shatano kamuhungire kumwe unungwa tunongolfo atangu ni eno hana mwebiri mpo abibi wale hivi ngiri wambo ondonya olungula muhaka ine kamutuna sana no sonda muhaka ine tuna sana umanda amu yapanga ndamya tuna sana ondi no bigura yale mungande yo opupero bigura bye mbi kama ngwere kaifa kutina kwando akupasa ni meresha omotfairo bikulia bimoga kana yo ngashi wa kula mungande so etetukano sana mbali kumukalendo kaunta lanji halina de sango murukuboka sana imorudo so imomulirwa wenawo mukaongwa kakoterwa yeah so o sando mukaendu de shidondo no rudo ne waliro rudo mundungo ya rudo dua isakewa ojo binambe binamine hyperombi ni hyper okay muda twapata kuja ndangi yuri kuja tweke kuwa twihongo ambano ni mambo ya hingu kungirenga mumu kusha tulimo muhunga umukandi po kupompi po twaeruka munjira ame mwana mbo apura tene na mundu mpura tene mbo wawa no amuhungire mu mwana mbo wawa no ndakwa apura tene basya chimetara muhungire we nongal meri shindi kuna mbure 50 mu rukupo okushediro ranja kusha no rukupo no mwana mushinda sana po mamuhungire po mwana mpaha inge mulimo sikoti chakota tamusha kumurungu amengire bingu mitanda mwana uke bobu kandi mwana mbuvishinfu mitanda bitatu mikiwa ndu bwana nini
Shiva amuka windunge vandu vanene hukumini mitanda. Panapenda shipa sapa katika mugano mungu kupeshina hizimbe. Wisanegere kuna biya mitanda. O mugale ndu shima mpate kwa wanaseba honga yebo uyo. O yo wangu honga wanaseba uyo. Isipata ya kula hapo kujisha. Tuskole jikala bibi kampura sana hivi. Hapo ndio hivi leje honga wanaseba. Na maana mitanda wanene shiri. Ngashimbe kupurasha kiro mutana ngula nitamangeha mosha mutu mo wali wando nela yuri kiro mutana nguno mbodusara oronda nela pongo hango jinja po tombo wando anene kusia shipe yako kukuro mitanda umutana bwero ndatu yao hiyo kuna ngova marangirero kale seka maruto kunderera venesha ya ando alinomba kaisa no mwango washero yun oturu barumuri kunderera mutanda mubiti makukuriyo venda ko imbere amayusha gena fuordira gena hina mamunu mushimbereho we mo lang nabeka mo Christmas pato kunguro nganda inji upenduka mo murongo uke kupuri bure panganda peta hime iko shimbere upenduka muhambo mbali rukuru ekutulo cha uta ika shimbere abaika yanda nganda takoma kwino munderere uyo ndero mutana bweri uhiyo mitanda mushimbere ya ukupa ko sherero ukuja beri mu framework beri mu wetira mu hungano ondi we yakobenu asarika myangu rukupo ukucho wobe kuhamba kuna yusha bi rikana mundu wanyo rukupo o imbi na imbi ni obiro rukupo chimwangu rukupo imbi na imbi kabimali we rukupo kadongo mbi una rukupo kadoshuta kakupitira mu mbwembwe ka rukupo ndo rukupo rondi uya bana ko rairenu wacha yi wakahungira samba bihito ntraide imwe umutanda sima umushimungiro mwacho we rukupo ai odiro hira bana nyimisa kiende nyimero ngiro rukupo umundambo mundawe umundajo patanjo urupando uruparwe oboku umashike kwale mujira ate ngama bolo ide mane ombe sino isapi aya bakambule mwandu ngojo hike oriro oisa como opura como dice ya nene ka kupo ipambe sina ebwana bano nawe maze mukamazo koko benu akutokupa umundu uri mu street ondo kuhira no opo mumajo na yari ne mujo kugiro kupowe bikupo imaliwa kahungiri posiyo shwari ro kulia njero muni yoga hungiro rukupo mu aliro mundawe medidira we yes medidira we oja o anena minge bi kurubane ne pombi anjonjo ko banene busha inge o 5% minongo 5 na imwe anduko minongo hambo mbali o anene very posi ete mutande chikali yako banashi anashana bana beno ikali ete mutande sonde bango kusho kuhepa shinene uririko kukara puna itendino ndi okutuhonga minda mbiri hongo bino bingi dino ndi meshusho bakotu baro no mame katariro kandenguranga mame kiti honga noho matuko toka matike kupura byaro no kati ande tunonjiro nde kuna nyango wa hermaje ndi hako bere yuko targeted kati yako siempre kurukari utire yo ne himwa kujanu bakutegere ndi hako bere yuko targeted